ʻOku ou fakatulou atu. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ki he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. ʻIkai ai ke mau hū mai, ʻoku ou manatu ki he talanoa ko ē fepale ʻa ʻĪsope. He langa mai e moʻunga, hūfanga he fakatapu. Ka fakakaukau e kakai, ʻoiauē, ko e fuʻu saini. Ka fakaʻovale, ʻasi hake ko e kiʻi kumā valevale. Ko e kiʻi fononga tuʻa ia mo māʻulalo ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he fakakoloa kuo fai maʻa Falala pea mo Sita. Ko e faʻē ia pea mo e tamai kiate kimautolu he fonua muli ni. Hangē ko ia kuo mou meaʻi, ko e fanga kiʻi ʻuhiki eni mo e kiʻi fāmili ʻo Senisia Toloke mo Siosaia Tuʻi, Teisina Falala. Sita mo Falala, mau fakafetaʻi ki he ʻOtua he kātoanga mo e maʻalali kuo mau ʻinasi ai he ʻaho ni. Ko ʻemau lele mai, ʻikai ke puli ʻiate kimoua. Ko e kakau mai ē mei motu. Ko Mōsese foki mo Teisina, ʻa e ongo foha ko Falala, naʻa fili pē naua ia hona hoa ʻi Tongatapu. Kae lata pē ʻa Sia ia ke kakau pē ki motu. Kau ki ai foki ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, ʻoua ka ika, sio ki motu. Ko Haʻapai masani pē ʻoku taʻetotongi ai e ika. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe moʻua, Falala mo Sita. Ko e kiʻi pō pao masiva ko eni, ʻe fakahoko atu e ʻofa mo e talamonū mei he ongo mātuʻa mei Haʻapai. Kakau mai ʻena ʻofa, pea mo e kiʻi loupako ko eni ʻoku tuku. Ko e falafiu toka, falafiu ongo kumi, ʻaofi ʻaki e toka 20. Fungani ʻaki ʻa e ongo falavala māhanga. Ko e meʻaʻofa kiate kimoua. Ko e fiekaungā fiefia pē he maʻalali ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ke puli ʻa moua ko ʻetau nofo ʻi motu, tahi mei hē, pai mei hē. Ko e masiva, ko e masiva ange pau. Mau fakamālō atu he ʻofa kotoa pē. Fakamālō mai ongo mātuʻa he toʻotama mo e tauhi fānau mei Sānuali ki Tīsema. He taimi kotoa, he fanga kiʻi mata ko eni. Tauange ki he ʻOtua ke ne fai homau fakakakato mo homau fakahaʻu. Pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi peni kapa he toki kumi atu ʻaki ha mo foʻi pulu lole. Mau ʻofa lahi atu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Fakamolemole atu ʻe kau taʻalunga, mou ʻunuʻunu mai ki hē, kae toʻo e meʻaʻofa ia ʻa Sita mo Falala. Ka toki fai ʻetau taʻalunga. ʻOfa atu. Thank you. Mālō, mālō atu Senisia Mafileʻo, Isaia Lilio, ʻofa. Fai e lea fiki. Tau polokalama fekauʻaki ke fai e lea mei he haʻi ʻa Falala, ʻo ka fai ʻa ʻAkosita. Tau kole atu ke kiʻi hū ai e kiʻi tamaioʻeiki naʻe lava mai mei Christchurch. ʻO kakato leva e kiʻi fatongia ko ia, ko ia Kaliva, kau fononga. Ke lava mai pē ʻo fakakakato leva e kiʻi heni kau tāmea. Ka tau hoko ki he ngaahi lea, ʻo tau fakaʻosiʻosi ai pē mo ʻetau ngaahi entertainment pō ni. Kāinga, ko e floor show, ko e floor show ʻe valu, ʻe lava mai pō ni. Ke mau ke fakakakato ia pō ni. Mou toki lava. Mālō. Siniu. Mālō. Mālō. Tau ko koa. Ia. Fika Mōsese. Ka lea ko ia. Mālō. Ke lava mai. Ke fefi. ʻO foma ia ai ai ki ʻOtua. Mālō. ʻA ia hon. Ko filo ma ki tautolu. Ia. Ia ko e tauhi ʻofa. ʻA e ʻOtua ʻoku fai maʻa e moʻui. Kaunanga ko eni. Mālō. ʻO pehē ki he Siniu. Mālō. ʻE taʻu eni, 40. Ia. Mālō. Ko e tamai mo e faʻē ki he fānau ko ē. Mei he kauhala ko ē, ki he kauhala ko ē. Mālō. ʻI he meʻa ʻoku nounou ai. Ko Siniu. Mālō. Vakai ki ai. ʻOku toe ha meʻa. Ka ua ki he kau tangata. Mālō. Ka ʻuhinga e ʻaho ni. Ia. Ka molemole pē. ʻE fakaloloa. Ka ʻoua ʻe māfea. Mālō. Tau anga naʻe fai he mātuʻa ko ē. Mahino pē lotu. Ia. ʻOku tau ʻi ha fānau pē. ʻOku tuʻu ʻo pē ai. Siniu ka ma. ʻOsi. ʻA e ngāue ʻoku fai. Mālō. Tau mālō lahi ē. Ia. ʻOku lava ai mo aʻusia. ʻOku tangata. Mālō. Kau tangata. ʻO ia ko mo. Ko mo tuʻu mai. Ia. Tau kotoa pē. Fakamālō lahi. ʻE tau anga naʻa mo fai. Kole pē, kei fakaloloa. Mālō. Muʻa ke fai ʻa e fānau ko ē. Ko e meʻa ē. Ko e fai ʻa e ʻOtua. Fai ko e tau tau. Ia. Kei ʻi ai e meʻa moʻua. Mālō. ko e loto ē. ʻO siliu. Ko e loto ē. Nona kotoa pē ʻi Louʻolive. Mai Lehua. Kae hiva. Te fanongo ki ai. Ka fana i te loto. Sa ko ē. Leva mālō. Mālō, mālō ʻi he palesiteni, ʻa e fānau ʻo Lehua, ʻo tau hoko atu, fakamolemole pē ki he lea, hoko mai ki taʻola ʻa Teisina, ʻa tau toki hoko atu ki he ngaahi lea, fakamolemole pē, mālō loa, ʻi he taʻola ʻe nounou ʻaupito, ʻa tau toki hoko atu. Fakamolemole, lava mai taʻola ko ia, ʻa tau hoko atu ki he lea, ʻa tau toki fakaʻosi. Fakatulou atu pē, Lalakehe. vaʻa matāpule. Ko tā ko e faingamālie ko eni ke talangofua. ʻIa Teisina. Ko e foha siʻisiʻi taha ia ʻo Falala mo Fisita. Tau kaungā fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. ʻE Siniu kaungā ko Sina. ʻI he tāpuaki ʻa e ʻOtua kuo fakaʻinasi atu moua. ʻIa, ʻoku ʻi ai e fakafofonga ʻa Teisina kaungā ʻana mo e toenga fāmili. ʻOku ke fai atu ha kiʻi fakafiefia ʻe Jenisia Tolot. Pea fakamolemole lahi atu Siniu mo Hamasiki. Lahi ma fakatalangataʻa mo Teisina. Ka ʻoku ou tui ko hoʻomo ʻofa. Mo ʻofa lahi taha pē ia au mo ʻana. ʻIkai ke toe fakalōloa. Tuku kia Jenisia ke ne fakakakato e fakameʻite ʻo e ʻaho. Mālō. Fakalahi ki he lotu mo e ako. Ki kauhala ʻuta mo kauhala lalo. ʻEva mai, ʻeva mai, ʻeva mai, ʻeva mai, ʻeva mai ki loto Haʻato. Mālō, hili e lahilahi mei heʻetau ngaahi taua kuo toki fakahoko mai, ʻoku kole atu ki he Kolisi Tutuku ʻAtele, ʻo hū leva moutolu taimi ni. Kole pē ke u hūfanga atu, fakatapu. Kae ʻatā pē muʻa ke fakahoko atu e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻE Siniu, kae ʻumaʻā ho hoa ʻofaʻanga, ʻOku ongo ki he kolisi tuku ʻa e pō ko eni. ʻA neongo ʻoku mau toko fā pē heni, ka ʻoku mau fiefia pē ke fai ha kiʻi malali he pō ni, ke fakamahino pē kiate koe, kae ʻumaʻā ho ʻofaʻanga, ʻoku mau manatu melie ki he ngaahi taʻu naʻa tau fai fatongia mai ai, talu ʻetau feohi ʻi he fonua ni. Ko ia ʻoku ui atu ka kole atu kia Mofini, pea mo ʻEfa, pea mo Sila ki Vaitelepō, mou kātaki mai ki heni. Pea kole heni kia Sita, kātaki mai muʻa ʻo fai ange e tālunga ko eni. Mālō, tā mai tā meʻa. Kei mo kili toko fungani he matalaʻi siale, hoto fakaʻofinangi fai ʻana ia e tuketuke. Motunga ki Tonga he moana tai hano takele, ʻoua ʻe fakinanga tau anga ia ʻa Silupe. Lau manu ʻauto ʻi Sesa, lau manu kamahiki. Toliaki e kakala he ako ne fakapalovi tenisi. Kala maʻunga ki ai, si ʻotu fale ni te he koe mo koe ʻo e mapafisi ke te tangata ki he politiki. Mālō, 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 ʻAtele. Tālunga, mālō ʻaupito. Tau hoko, tau hoko. Ke fakavavevave kau pea mo tau lava, mālō. Fakatulou atu mo e ʻapi ko loto fale ia. Pehē foki ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ki he finemotuʻa ni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Fakatapu atu kia Melesio, kae ʻumaʻā ʻa ʻAte Tuihangana. Pehē foki ʻeku fakatapu heni ki he siasi ʻo loto fale ia. Kae ʻumaʻā ke fakafofongaʻi atu ʻa e kiʻi fanga mokopuna mei he ʻapi ko Anga Faioa. Pea mo e fuʻu maka ʻoku fai ʻaki ʻa e laukau, ko e kiʻi fuʻu maka ko Feleʻunga. Ko e taʻahine ko eni ko ʻAkosita, ko e taha ia e vasi koula ʻo e ʻapi ko Anga Faioa. Naʻe ʻikai ke puli pe unga ʻiate kimautolu ʻa e faʻē ko eni. ʻAlu homau toengaʻane masiva mo feifeia vale. Fili mai ʻa e taʻahine ko ʻAkosita ke ne hoko ko e vasi koula ʻo e ʻapi ko Anga Faioa mo e maka ko Feleʻunga. ʻIsa, naʻa ku ʻote tala lakulaku pe ko ha sanitungua, ka mou meʻa mai pē ki he taʻahine fakaʻofoʻofa ʻo e ʻapi ko Anga Faioa. Neongo pē ʻoku ʻi ai ʻemau ngaahi faʻē naʻe teuteu ʻaki e ʻapi ko Anga Faioa ʻi he kuohili. Ka ko e ʻaho ni, ko eni ʻa e faʻē kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke mau laukau ʻaki. He ko e fefine hoihoifua pea fakaʻofoʻofa, ʻo tatau pea mo e heilala ko Fusipala ʻi he fuʻu maka ko Feleʻunga. Tuku pē muʻa mo e kiʻi vai ko Kangakanga. Tuku pē muʻa ke u fakahoko atu. Ko e kiʻi fai fatongia eni ʻa e taʻahine fahu ʻo e pō ko eni. Fānau ia ʻa e fanga mehikitanga ʻo Falala. Ko e tangataʻeiki, ko e siʻi ia ʻi he tangataʻeiki ʻa Falala. Pea ʻoku ʻi ai ʻemau manatu kia Vunipola, kae ʻumaʻā Falala ʻemau kui ʻi he efiafi ko eni. ʻAlā siʻomau tuongaʻane, ʻoku mau loto ke mau fai siʻamau kiʻi fatongia tuʻa ʻi he efiafi ko eni. Ka ko homau ʻomi pē taʻahine ko Halapupuahi. Ko e taha ia ʻa e neikitanga ʻo Falala ko Halapupuahi. ʻA ia ko hono mokopuna eni. Ko homau ʻomi pē ke ne fai ha kiʻi fakalaulaunoa ʻi he efiafi ko eni. Sita, ko e tuʻuʻanga ʻo Halapupuahi. ʻAtu muʻa ia, ko e holoholoʻanga ho peito. Fakatatau ʻaki ʻemau fiefia ʻi he efiafi ko eni. Mo ʻatu ʻaki ʻemau talamonū kia kimoua. Fakatauange ke kei taumalingi mai ʻa ʻene kelesi mo ʻene ʻaloʻofa. Fakafonu ʻaki hoʻomo ʻaiʻanga meʻa ki he kahaʻu e fononga kuo mo fai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ko e fakatauange ke kei kelesiʻia pea Kalaisiʻia hoʻomo moʻui ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Toe ʻofa atu taʻahine Melesiu, kae ʻumaʻā ʻa Tuʻihaʻangatu. Mo e kāinga ʻofa kotoa mei he maka ko Feleʻunga. Ko kimautolu pē eni fanga kiʻi mokimokiʻi meʻa ʻoku mau toe mai mei he maka ko Feleʻunga mo e ʻapi ko Angafaioa. Toe ʻofa atu. Pasipesi ʻa Tukuimanonu, ke fangu malingi ʻi vahaʻa kolo, ne ngangatuʻa ʻa Laha ʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai he moto, ka faingataʻa ke faingofua, ʻaʻapai tuʻu hoʻo kai, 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 kai. Mālō, mālō, ka tau hoko atu, fakamālō atu ai kini, ʻe motou kotoa. Muna ki motu. Muna mālō kakato e tau ki fatongia, mālō lahi atu fānau, motou. Mālō. Te u fakatulou mo e taʻahine ko Melesiu, mo houʻeiki, faifekau pule, mo haʻa faifekau. Kae ʻatā muʻa ki he kiʻi finemotuʻa ko eni, tokoni tauhi ʻaho e kalasi ʻaho talianga kae vave ke fakafofonga ha kiʻi tauʻolunga ʻa e ʻotu Luke ʻi he efiafi ko eni. Ko eni foki ʻa e fefine kuo fai ki ai Falala ʻo ne taki ʻemau kiʻi ʻotu, ʻemau kalasi mo ʻemau ʻotu, mo e ngaahi meʻa kotoa pē, Faifekau Pule, mo ʻikai ke puli ʻa moutolu, ko e faihiva lahi eni kakai fefine, pea ʻoku, ko ia ko e sekelitali kakai fefine, ʻikai ke faʻa laua ha taha ʻa e ngaahi lakanga kuo ne maʻu, kuo tatau ki hono taʻu, ko e toki taʻu 60 ai, ka ko ʻo tōtuʻa ngaahi, ʻa e fatongia ʻoku falala ki ai e hoa faifekau, ʻa Moana, pehē ki he kakai fefine hono kotoa, ke fakakakato ʻaki e fatongia. ʻA ko Sita Teisina. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua ke fakahoungaʻaki hoʻo tōʻonga he ngaahi fatongia kotoa pē ʻa haʻa fafine, ko e taʻu eni ʻe fiha hoʻo fatongia faihiva, pea ke toe hopo mai ʻo fai e taki ʻetau ʻotu Luke, pea ke toe taki ʻa e kalasi ʻaho taliangi kae vave, mo e hā fua ngaahi fatongia. ʻIkai ke maumau ʻe mautolu ha meʻa ke fakaaʻu ʻaki ʻa hoʻo tōʻonga kuo fai. Ka mau kole atu ke ke meʻa mai muʻa hui atu homau fai kitekiteki, he ko e ʻuhinga kuo mau ʻofaʻanga atu he ʻaho ko eni, mālō e ʻofa ʻEiki, ʻo aʻusia ʻa e taʻu 60. Kamata pē mei he tauhi ʻaho ʻo hui. Hui koe, hui koe huiʻanga. Hui, ka ke hui au, hui hoʻo. Pea mo e kiʻi motuʻi meʻa ko eni, ke fakalahi ʻaki ho fuʻu koloa, ke ʻoatu eni ʻa Lipe he peito, ke fakakakato ʻaki e kiʻi fatongia. Kole pē ko e taʻahine foki eni ia mei he lolo Faifekau Pule, pea ʻoku mau loto pē ke tā pē ʻa e siʻi lolo. Ko ia, ko e kiʻi tuʻa ʻofa. Ko e kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo tau kamata ʻaki kae ʻatā muʻa ke fai ha fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho fakakoloa eni kuo ui kitautolu he ongo meʻa mali foʻou he ʻaho ni. Ke meʻa mai e fuʻu kau houʻeiki kae tautautefito kiate au. Ke meʻa mai he ʻaho ni, ki heʻena mali foʻou he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai au ki he ʻEiki. Ko ʻeku meʻa mai ke u haʻu ʻo fai ha manatu melie. Ko ʻetau anga foki e manatu melie, ko e manatu melie ki he kakai ʻoku ʻikai ke nau toe misi, nau toe ka pē. Ka ʻoku tau fiefia tautolu he manatu melie ʻoku tau fanongo, pea tau sio ke tau ʻilo hotau hisitōlia ʻoku tau kei moʻui. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e efiafi ni. Fakamālō atu Maile kae ʻumaʻā ho fanga tehina. Koeʻuhi ko e taki lelei kuo mou fai. Pea tau toe fakamanatu ai e fuʻu taʻu ʻe 40 mālō ko eni. Pehē ki he taʻu ʻe 60 ʻa Kosita ʻi he ʻaho ni. Kau lavelave atu muʻa ki he kamataʻanga e fononga. Ko e Ko ʻAkosita naʻa mau kamata hake pē lotu ʻi ʻOtala, naʻa kau pē mo Falala he potungāue talavou. Nofo ʻa Falala mo e motuʻa ko Manutoafa mei Kolovai he loki he tafaʻaki ʻe taha. Nofo au he tafaʻaki ʻe taha mo Vaikoloa mo e tamaiki tangata. Pea naʻe ʻi ai pē kiʻi talavou ia mei Vavaʻu, ka hako fāmili pē ʻo Loloa mo meʻa naʻe nofo ia maua. ʻIkai pē ke u ʻai au kia ʻAkosita kae hoko ʻa Falala ke ʻeva kia ʻAkosita. Tala mai ʻe Falala, heʻikai te u ʻalu au ki he taʻahine ia, foʻi talavou ia ko pea tangata, ko e mata pē laʻā ʻoku tau faingataʻa ʻetau feinga ki ai. ʻAlu fai mo kamata, ka ta feinga fakatoloua taua. ʻAi naʻa ngalo ia mo, ʻai naʻa ngalo ia kimoutolu ko Ngana Tatafu eni. ʻAi ke mou longosi ki ai ko Ngana Tatafu eni mei he maile ʻa e tēvolo. Ko pea ʻalu tamasiʻi ʻo feingaʻi, ʻoku ou fakaʻamu pē ke maʻu e taʻahine. Tala mai ʻe Falala, kuo loto ki ai. Ko talaange mo, ō ki he fale mali ʻo mali, ʻoua te fai ha meʻa. Pea ko ʻemau ō mai ko ē ki he ʻata ʻa ʻAkosita. Ko ʻemau hū atu pē ko Falala, pē hū e foʻi leʻo mai e ʻata. ʻOiauē, hoʻomou ō mai pē ʻo pakiʻi atu mataʻi loso kua pakai. Kae kehe, ko e kuonga ia ko ē. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko he taimi ni, ʻe Maile, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe ʻi hoʻo tali lelei ʻa ʻeku tama. Ko e pala ʻa Kahokaho. Ko e tamasiʻi ko eni, ʻoku ʻikai ko ha ʻatunga lau. Pea ʻoku sio pē ki ai ʻa ʻAkosita mo e fānau, mo e fanga mokopuna, pea ʻoku tau fiefia he ʻaho ni, pea ko ia, ʻAkosita, ʻoku mau lele mai ʻa he ʻaho ni. Ko e motuʻi, ko e tekiteki e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tola 1000, ʻoku ou fakaʻamu atu ke haʻu ʻo huʻi. Naʻa lava taha ʻo foʻi pūlole, pea ko e kiʻi motuʻi papa ʻoku tuʻu ai e mokopuna ko eni, ʻato faliki ʻaki ho peito. Pea ki ha meʻa ia ʻe maʻu ke fakafōtunga ʻaki e ʻaho ko eni, pea mo e manako ki he kuohili, ko e meʻa fakafiefia ʻetau toe femātaaki ʻapi kaeʻumaʻā Maile, pehē ki hoʻomou fānau mo e fanga mokopuna. Ko e anga ia ʻemau fononga mai he taʻu eni ʻe 40 he kamataʻanga ʻo e lotu he fonua ni, pea kuo tangata e lotu he fonua ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu ka tautautefito ki he ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ni. Mālō. Mālō. ʻOfa. Mālō. Fakafetaʻi. ʻOfa Sivila. ʻOfa atu. ʻAve ka sita. ʻAve ka sita. Takai, takai. Uso takai. Pea naʻa fanongo e fakamālō pea ne ʻilo meʻa. Mālō Sivila.